akuluakulu chonde osadzisewelako juga yachingwe. Juga yachingwe imapezeka m'misika, imabwera ndi anyamata oyenda ena ake amati utenge chinthu upise pakati upeze pa center pa chingwechi amachipanga koiro. So chingwechi amachipanga koiro apapa ndangochipanga mwademo kuti mudzionetsetse kuti kodi pa center ndi apapa ndikamakupozisani. So amati iweyo ukapanga pa center apa chonchi akati akoka chingwechi zingwechi zizi akati akoka chonchi chinthu chako chikapezeka mkati mwa chingwechi amati wawina, chikapezeka kunja amati waluza. Komano iwe sumakhala ndi mwayi kuti upange uwine chifukwa choti kuwina wonse kumakhala ndi iye amene akoka ndi amene amakupanga kuti uwine kapena uluze. So ndingokuonesani mmene zimakhalira. Ukakhala zoti tiyerekeze iye akufuna uwine amangochigwira chingwe kuchikokera kuno kuzikokera kuno. Ukakhala zoti iwe akufuna uluze amangogwira chonchi nkukoka chonchi, so umakhala waluza. Ndiye ineyo lero ndifuna ndikuphunzitseni step by step mmene amapangira kuti akupezeke zoti akudyera ndalama. So mukhoza kundipanga support popanga subscribe ku YouTube channel changa kuti mavideo ambiri asamakuphonyeni chifukwa mavideo ambiri ndimayika ku YouTube ku channel ndi ku Facebook. So link ndika mu comment section kuti muziona mavideo osafu. Yeah. Now chinthu chathu chili seri tiphunzitsane mmene timapangira. Amakuwuza zoti iwe upise pakati mumaona muja ndi mapinda muja pakati ndi apa. Komano akakhala zoti sakufuna kuti iwe uwine chingwe ichi chakumapeto ichi samachigwira amachisiya m'malo mwake amakagwira chachiwiri ichi ndi chachitatu ichi. Ndi akagwira chonchi akakoka chonchi chimapezeka zoti akusiya kunja ndalama zako zapita. So anthu amene aja ndi ochenjera amati ukati aluza ndalama choncho ukayamba kaya kumadandaulire foma khawuti ndi ndalama yoti sunali pa budget yoti uyiwononge umafuna ngoyipanga kaya double uone kuti upanga bwanji. Ndiye ukamadandaulira amakuwuza kuti ase ndalama yako kuti ngati ukufuna kuti uyibweze yonse ndikhoza kupatsa chance choti kaya uyika foni usewelenso game yokomaliza. Ukangowina utenga kaya foni yakoyo ndi ndalama zomwe komano zimakhala zoti zonsezo zikuvaya chifukwa sungakhale ndi mwayi oti uwine. Akafuna kuti uwineko amangogwira izizi ndi kukoka timakhala kuti chichili mkati. Ndi guys avoid majuga amisika chifukwa anyamara anachuluka matrick wambiri. So panopo ndikumaphunzitsa ma magic trick sindikumaphunzitsa kuti muzibera anthu no komano ndikumaphunzitsa kuti zinthu zina muzizipewa. So thank you for watching. Dikirani video yotsatira. See you.